Yo sé que te quieres expresar emocionalmente, pero yo siempre les digo, ¿y cuál es tu solución? ¿Cómo piensas solucionar las cosas? ¿Cómo piensas cambiar? ¿O piensas que la vida te siga apuñalando por la espalda y tú decir, no, no, es que vine condicionado a vivir en un valle de lágrimas, se respartan? Estás jodido. Mira ese potencial. No puedo hacer nada contigo, porque tú no tienes la iniciativa, porque ya te sientes derrotado. Y si te digo, ponte a meditar, ponte a entrenar, ponte a dormir, no, es que no puedo, no, es que siempre hay excusas. Entonces, de verdad no quieres cambiar. Si no estás dispuesto o dispuesta a romper esas reglas, lo condicionado, lo socialmente establecido de que no, Respartan, es que si no tengo pareja no soy exitoso,